Aruba nos ta den caya di Bachstraat. Dicon? Pasobra manera bo sta mes por wak, aki den Bachstraat, pa ta exacto, na e scol di Juliana School. Den e cura di Juliana School tin un mata di kwihi cu awor aki ta practicamente tirando full e mata di kwihi pafó di caminda y awor aki poco poco e ta cuminsa yega na e caminda unda cu tur auto ta pasa. Cada biaha cu un automobilista pasa e tin cu haci un maniobra cu e auto pa asina ey pa e mata di kwihi no rasca su auto. Vooral cu si bo tin un auto nobo of bo tin un auto bieu pero e motibo ta cu e ta rasca bo auto. Y ta pesey mes nos ta kinana pasobra e caya merece un mantenshon. No solamente mata di kwihi ku ta bayendo riba e kaminda, pero tambe riba e trottoir na unda ku tin hopi mata ku ta kresiendo for di e skol, strobando kualkier pioton ku kier hasi uso di e kaminda aki pa kana. I ta p'esei mes nos ta pidi instansianan konserní, kontratistanan ku supuestamente tin ku hasi limpi den Bachstraat, ku ta dilanti di Juliana School, pa por fabor tira un bista riba e kaminda aki. Instansianan por ta manera un bureau inspector pa por fabor bin tira un buelta aki bandanan. Pero no solamente aki na Bachstraat, pero tambe na Seneblar, full e parti di Seneblar, parti di Ponton, tur e parti nenana mester di mantencion. Unda cu autonan, trucknan cu ta pasa diariamente riba e caminda no por cuminsa haci uso mas pasobra e mata di kwihi ya caba ta cuminsa stroba cualkier auto cu ta bin contrario y esey ta bira un peliger y mas cu claro tin hopi hende, habitantenan den Seneblar y Ponton cu ta biba no por haci uso riba esaki pa cana. Muchanan cu ta cana pa bay na scol, vooral na EPB, tin di nan cu ta haci uso di caminda y nan con nan tin cu cana, nan ta cana meimei di caminda y esey ta algo mas cu claro cu no por ta posibel. Ta p'esey mes nos a haci un yamada, nos ta haci un yamada pa instancianan concerni of e contratistanan pa por fabor ban cuminsa mantene nos piotonnan, nos bisa riba acera, e matanan cu ta crece, e piotonnan tin e derecho di cana liber y mas cu claro pa tur e automobilistanan cu ta usa cualkier caminda sea den Bachstraat of Seneblar of Ponton pa por fabor ban mantene esaki limpi pa no tin ningun problema cu e auto y mas claro e piotonnan ku ta hasi uso di e kamindanan aki ku a ser menshoná. Tras di kámara ta Ben Lee i ami ta Leo Geerman i nos ta promé den notisia.